Gobeithio Collins gael ei benio. O'r croesiad yn un ragorol gan Chris Jones. Ond mi oedd y peniad yn well gan Sim. Dyma Dan Thomas sy'n hoffi'r rhedeg yn union syth at sgwar a hi at Payne! O, un o goliau gorau'r tymor gan Carl Payne! Mi oedd y gwaith creu yn dda, ond mi oedd yr ergyd yn ragorol. Matty Collins fydd yn cymryd hon. A dwi'n meddwl bod o bosib yn ei ffansio hi! Ac mae di mynd mewn gan Matty Collins. Ac mi allech chi ddeud oherwydd ei hymdrech a'i dycnwch bod Aberystwyth yn heiddi honna. Jack Lewis, y bron i Doyle gael ei ryddhau, yma Lewis wedi ffindio'r lle tu ôl i Doyle bellach. Lewis yn parhau ar ergyd, o, na chi ergyd! O, mae'n dair, y cefnwr chwyth, gynt o Brestatyn, gynt o Gastell Nedd, yn rhedeg syth at y gol, un peth ar ei feddwl e, cornel ucha dde, dim gobeith gan Curtis fyna. Gwych i ddod o hyd i Ricky Evans. Evans yn rhedeg yn union syth. Evans yn chwilio am lle. Evans yn sgorio gol ragorol i gap Quay Connah. Yn torri tu fewn gyda'r triciau syml ac yna i chrymanu ddi i gornel ucha rhwyd heibio i Nicholas. Gol wych gan Ricky Evans. Corbisiero taflu'r bel i mewn ar y foli Luke Bowen ac mae mewn. Wel, gol anhygoel gan Luke Bowen. Mae gan Ward meddwl mynd i hun ar ei ddod chwith! A mae Ward i'r oedfe newydd ar y blaen! A mae honno'n un o goliau'r tymor hyd yn hyn! A hawdd y gall Ceri Nicholas edrych yn syn! Ac os doedd gynnaf am gobaith atal honno